Pano ndi Panyasa Voice Box cholinga chathu pano ndikupereka mpata kwa Malawi osiyanasiyana kuti tipereka maganizo awo komanso nzeru zawo pamene ndithu ndale zathu kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kukuyendera kuno kwanthu ku Malawi. Ndiye pano tabwera ndi mkulu wina amene akulankhulapo za chipani cha Malawi Congress Party. Mkulu ameneyu akuti chipani cha Malawi Congress Party pena pake amapanga zinthu mopusa kapena kuti ali ndi nzeru zofoyira. Ndiyeni nkhale imodzi pano Panyasa Voice Box kuti voti nchifukwa chani mkulu ameneyu akuti MCP ali ndi nzeru zofoyira. Ndakamaliza musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below pano Panyasa Voice Box. Nkhani yopesa chisoni kwambiri ndiyo dandaulisa imakhala kwa chipani chimene chikulamula boma. Munthawi imeneyo chipani chimenechi chimakhala ndi nzeru zopusa ndipo sichimaziwa chimene chenicheni chimene chili. Chifukwa chimene ndikulankhula chimenecho ndizi: ku Malawi kuno kuli zipani zokwanira 6 zimene zili mbali zotchuka. Zinazi zopanda ntchito olopata vuta patatati zilibe sogolo. Chiyambireni ku Malawi kuno palibe chipani chinangoti changothumbuka lero ndi lero kungofikira kuti basi chilowe boma. Is not easy. Kunali Brown Pinganjira analephera, kunali Achahana Aruje na Kamlepo Kaluwa analephera, kunali Achakufa Chihana sanalowe zinakanika, kunali Ndandi na Egotero Mukwazi wao zinakanika. Ndiye kwabwera na Nkrumah kuti nawo salowa boma, koma kalowa boma kamabweresa zakuja zingoitana na kupanda kuti azingwagawira anthu uka PDP. Munthu kuti kuskulu anapita kukanika kufoma zina la chipani chawo ndikungotenga zina la DPP ndikulitembenuza, kungotenga P kuika kumambiriro, D kuika pakati, P wina akumapeto kusiya chocho. Atu kulimbana ndi anthu amene anasunthako kuti asakhale nawo chipaniwo. Ndiye akuti ndizapanga zinthu zogwedeza ziko pomwe wapanga zinthu zoziwonongera mbiri yekha ndi kuzikhazika pasi yekha. Anyway, sindingalimbane ndi nkhumba yoti ilibe sogolo. Chabwino tikupitirira apa. Anthu andale like pano patingana kuti boma likulamula ndi la MCP. Boma limeneli lili ndi nzeru zopusa kwambiri ndipo solovesa chisoni kwambiri. Chifukwa chimene unenera chimezi ndi ichi: 1, MCP ndino anthu ofoyira kwa basi. Kumene muli kufoyira kwanu kunali poteri panayambira apa. Kuononga kumene munaononga zinthu zanu zoti anthu asiye kukhulupirirani zinayambira chipani mwanu momwemo. Chifukwa chani chimene chikuchitisa kuti chipanimu muyambire zifukwa zofoyira zoti anthu asiye kukhulupirirani? Chifukwa choyamba ndichi: 1, munthawi imene munkapanga kampeni munali anthu a unity okondana nokha atu mumakondana kwambiri, endiso mmaziwana kuti uyu waima malo awa, uyu waimapo, uyu waimapo, mastrike timu ndikukwanira. Chabwino tiyeni kunkhondo mwayiyamba adwayo pacha, mwayiyamba 2019 mwakanika, koma munali pa nambala 2 kumasogola DPP. Kena kamwasintha plan mwati yayi ife taufunisisa kwambiri udindo kuti tikhale po president, kodi tipange bwanji? Munakanyengerera amakhota anakukomerezana kuti yayi ngati mufuna kugwesa DPP plan yake mpange yoti tiyeni tipange mgwirizano, inu musankhe chipani chimene chili ndi mavoti ochulukirapo kuti mulumikizane ndi anuwa ndi kuti divinity mwaweniratu. Mutatero zinatheka. Nde kufoyira kwa bwana na Nkrumah nawonso anali ngati mbali ya anthu amene akufuna kutenga chipani cha DPP kuti chikhale chofoyira chisapambane mu 2020. Zitatero zinatheka, munatenga Chilima kumpitisa kumalo kuja. Ndiye mwakaonjezeraso kufoyira kwa chiwiri, mukatenga Chilima uja kungogwirisa ntchito ngati tishu imene mapitira ku toilet, mukatenga tishu kupukutira kuponya toilet, flush and go. You are still carry on. Flush yapita mazi, yapita sumuzayionaso tishu yapita pamenepo. Inu musala mapitira ndimene munapangira kutenga Chilima kukuthandizani ndi kukhala pa mpando Chilima uja ndikumatenga ngati tishu, kumapeto wake mwamalizira tishula mwatenga kuponya toilet mwamfulasha wapita mwasala noka. Chifukwa chofoyira chachiwiri ndi chimenecho.
chifukwaso chachitatu chowonjezera pamene pakuti munafoyiraso gemu yanu munayilephera nokha. Mumakonda excuse me, mumakonda kwakhulupirira anthu oti andale wochoka nzipani zina. Tango unani mnthawi imene munkapanga kampeni mupeza kuti anthu ena munali nokha MCP mumaziwana kuti uyu akautenga mpira amampasira uyu, akatenga uyu amampasira uyu, ndiye mwakafoyira gemu mwakatenga anthu oti mukuziwa kale kuti amenewa sakhazikika mchipani. Boma likangosintha nkuwina chipani china anthu wasakhala chipani chimene chakwacho, amathawa kupita ku chimene chawinacho. Inu ndiye mwakatenga anthu amene ndikuwakhulupirira ndikuwayika chipani cha MCP kuti amene wanda amene mapangolini anu mwayiwala chinthu chimodzi kuti mwafunsa anthu amene mauniform amene ali m'manyumba mwawo mauniform angati. Kodi mutati mwaluza lero uniform yanu izavuta kuyivula kuvala ina ili nyumba mwawomo? Poti chipani china chilichonse chimene chinawina nziko iwo alinawo mauniform awo. Leroso munalowa ino MCP alisoso ndi uniform yanu. Inu osazifunsa nokha pomwe anthu amene mumapanga nawo campaign ma striker anu munataya onse kwayika pa benchi. Ndiye mukuganiza kuti inu mungaduse moyera. Sizingatheke. Tangoona ni chisanzo ndikupaseni azikhale ng'oma mwafunse mauniform amene ali nawo. Mwapeza azikhale ng'oma ali ni mauniform awiri achipani chimodzi. Awi kawiri tu mauniform wavalamo kawiri kachipani chimodzi. Anali mu UDF ali nawo uniform, analowa mu DPP ali nawo uniform. UDF itasintha kutenga boma kulowa a DPP azikhale ng'oma anapita ku DPP avala uniform ya DPP. DPP maliro nkumalira kwa abwana aja abingwa Mtalika anazalowa hapo amayi app Joyce Banda zikhale ng'oma anavula malaya aja ndikupachika paka Somali nyumba mwawo ndikukatenga malaya amayi app ndikumavala pasewo. Watamanga ndi mayi ye 2 years yose walo wapita DPP azikhale ng'oma ivulaso uniform ya PP wakavala ya DPP again. Waenda ndi DPP kena kaso waibandulaso wakalowa kuti ku MCP pano wavalaso uniform ya MCP. Ilipokhala pe mmati mwapeza pamene popo pangolini ndiye mukuganiza kuti boma litangosintha kuti lasintha. Mukuganiza kuti zikhale ng'oma zakhalabe ku MCP nokha mitu mukuganiza choti. Muli aliraga achenje golo chipani china chilichonse malayi walowamo na chimene chalowa boma iye walowamo. Mukuganiza kuti inu mukangoluza MCP azakhalamu mmene walilisonda zipani zonse za ziko la Malawi wazipondamo wajaijamo watolatoleramo. Mukuganiza kuti inu akangoluza MCP mukuganiza kuti azakhala chipani MCP mukuzikwata nchala. Mukunyoza masapota anu amene mumagwira nanu ntchito bwino. Mumatenga ma striker aja ndikuataya kuti osafunikira mkudalira maplayer akunja. Kuononga ziko mukuziwononga nokha. Chifukwa choti muziwe ndi chakuti wachibweza makhala woononga kusiyana ndi wabanja. Ndiye inu apa mukulimbana ndi wachibwezi kusiyana abanja. Chifukwa abanja ndi anthu amene ali muchipani eni original MCP. Mukalimbana ndi azikhale ng'oma achina change golo ndikumapasa ndalama za mkhani kuti azikamenyanisa mafumu. Akazangoti waluza MCP yagwa mukuganiza kuti amene achange golo angazakhaleso ali mbali yanu. MCP mukungotaya ma striker anu ma defender anu ma goalkeeper anu mukwataya mkudalira anthu akunja. Akunja aja akaita na chainu wake muzata
makhala mtima wa Sundown, timu ya Sundown kuno imakhala ngati yopusa. Mapuleya onse amaika akunja amaononga dziko lawo, saphunzitsa mpira dziko lawo. Ndiye mapeto ake mpira wina uliwonse umene angamenya South Africa ndi timu yochuka amaluza. Chiyambire nisanatenge chiko mu South Africa muno. Anatenga ndikalero limene ankagwiritsa ntchito bwinobwino akuwaphunzitsa mpira anthu a dziko lawo mu South Africa. Koma atangoti ayi makalabu athu atikufuna tiziwina kuwabweretsa anthu akuja kumasewera mpira. Achaino ake dziko lino akusewera makalabu osachuka. Mapeto ake tiyeni ibwere frames yoti asewerani amaluza. Chifukwa amagwirisira ntchito anthu akunja savomerezedwa kusewera mpira wa national. Maiona vuto ndiye chimozimozi MCP ungonena kuti zipani zonse zakumalawi muphunzirepo. Mukangovutika muli ku opposition mwavutika ndiye mwayi wapezeka anthu akukondani akuvoterani mwabwera mboma. Please tachepesani kulandira anthu ochokera zipani zina, chifukwa anthu ochokera zipani zina aja safuna kuvutika, akufuna zingoenda moyera. Ndiye lero lino pano akavutika kumene kuja anthu mwapeza mpando uja kubwera pa upresident mukukasi anthu amene mwavutikana nawo kuti chinthu chimuzipeze. Mukukatenga anthu oti achoka zipani zina kulowa kuno ndikumasekerera kuti tatenga joka tatenga wakuti kuli kuzipha. Chifukwa anthu amene ali mkati amene anavutikana nanu aja amakhala kudandaula chifukwa chimene avutikira ntchito yawo sakuchiona. Tangoona ni lero MCP anthu amene ankavutikana nawo MCP kuti ifikane pamene ili pano osaja palibe munasanga maudindo, palibe munakatenga anthu oti achoka zipani zina ndikuwapasapasa maudindo. Akabwiri mbatika amayi kabwirone kankope ngati mamuna acho uta kuchokera ku misungu amene achawo achoka zipani zingati anali ku UTM. Ndiye mwacho samwe kuja ku UTM anali mu MCP anatuluka mu MCP akalowa ku MTM ku UTM kujashwa kutuluka akubweraso ku MCP mukwapasa unduni. Pomwe mu MCP muli anthu oti anakhalamo kale sanachoke chipani muchikhalire nichuchokera kale paka pano sanachoke kwa maunduna osapasa olo deputy omwe osapasa mukapasa maenda njira. Azikali ngoma kumangu abwereza unduna osasunda chiyambire ni 2020 boma unduna azikali ngoma azikali ubwino azikali ngoma ulipa. Akupanga chani poti ali nduna yoonera chitetezo cha dziko akutikana mwalira iwali papano. Ali momo anthu angopedwa. Pano pamukuti mwapasa za migodi mwapasira kuti azungu azikangobako chani ngati anapeza mwayi ukhala nduna ya chitetezo cha dziko. Taona ni maujeni ma Burundi ma refugees mena amavutikira. Wina anatumiza kujeni ku Rwanda opanda zifuko pano akuvutika ngati anali wendalama chifukwa cha zikali ng'ombe anagulisa. MCP munatembereredwa anthu anakuyeserani kukupasani boma kuma mwalikanika noka. Taona na MCP ena amene akuvutikira koma tuoti mafainda amene anaambira chiyambi MCP osatuluka ali ndi uniform imozi pathupi pawo ya MCP sanavule mkulu wa chipani chino koma anthu amene aja munatayataya olo osapasa apo kanaka osapasa mulizi osapasa. Why? Moyo wanu wachadi ovuta ndiye ndizitu lero apa ati ndi awo akusegulani moto kukuuzani nayi kuti bwana ndiponso mukachita masewera muzagwa mopweteka. Koma bora na MCP mkhale pasi muganize bwino kuti sogoleri woti adzayimire 2025 MCP azakhale wina osati Chakwera lini mbiri zoipa. Chakwera mbiri yokufa kwa Chilima ikumukhuza ndiye anthu ali naye ndi masofira sanga kutisidwe ndi ulamuli pa Chakwera. Mukantengapo kuika wina pa mpando wa upresident mwina tu muzatha kudusa koma Chakwera akuluakulu musazinamize. Chakwera ali ndi mbiri yoipa.
angofuna kuunikirana ndale kuti chibwanazo muzichita koma musamayiwale mapuleya anu amene mwavutikana nawo kumene munali. Mapuleya ena wamangokhala oyendayendawo, lero avala uniform ya DPP, mawa avala ya MCP, tondo avala ya UTM, kwena basi alibe zonizeni zochita, alibe. Musanyoze anthu amene akuthandizani.